Buenas chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal de YouTube. Mi nombre es Bernardo Firingelli. Hoy lo que vamos a mostrar es cómo cambiar una válvula PCB en un Audi Sportback 2.0, motor FSI, motor a correa de distribución. Si bien tiene cadena, los árboles de leva son comandados por una cadena, como en el 1.8 turbo. Atrás unen los dos árboles de leva, se unen con una cadena de distribución como en el 1.8 turbo, pero después adelante, en lo que es el engranaje del árbol de leva, del frente, mirando desde frente, la distribución es comandada por una correa de distribución, no como en el TFSI, que es a cadena. Bueno, este es a correa de distribución, FSI 2.0. Bueno, lo que vamos a hacer es cambiar la válvula PCB. ¿Y por qué la vamos a cambiar? ¿Cuáles son los síntomas que encontramos? Bueno, los síntomas que encontramos son los siguientes. El auto de un día para el otro empezó a humear un humo blanco muy intenso, ¿sí? A veces humeaba, a veces no, a veces dejaba un humo que parecía una nube blanca. eh, Después lo que generaba marchas inestables, bajaba el régimen de RPM, de revoluciones, de ralenti, ¿sí? Ralenti inestable, mucho vacío generaba en la tapa donde echas aceite. Bueno, en esa misma tapa, para que me comprendas, se chupaba esa tapa, porque generaba mucha presión negativa, mucho vacío. Si bien estos motores generan vacío normalmente, pero no en exceso, ¿sí? Esto era una cosa increíble porque quedaba literal pegada a la tapa. Cuando vos la querías sacar te ofrecía muchísima resistencia. Además de generar ese vacío y de largar el humo intenso, blanco, lo que también hacía era un silbido, ¿sí? Un silbido, un ruido muy particular que seguramente cuando levanten el capó y sospechen de la válvula PCB, se acerquen a la válvula PCB, acerquen el oído, escuchen atentamente cuando el auto está regulando y van a escuchar como un silbido, ¿sí? Además de ese humo que genera el auto. Bueno, cabe aclarar que yo la tapa de válvula no hay que sacarla, yo la saqué por cuestiones de que estoy sacando unas pérdidas y demás. Bueno, las bobinas las han marcado con un marcador arriba, que la verdad lo podrían haber hecho más prolijo a eso, no se hace, yo no lo hice, ya estaba así el auto. Otra cosa más que les quiero comentar es que, bueno, la válvula PCB tratenla de no hacerle fuerza con un destornillador. El dueño del auto le hizo fuerza con un destornillador y le rompió el asiento donde apoya el diafragma, ¿sí? Bueno, eso lo tuve que mejorar todo, que acomodarlo para que asiente bien y no perdiera. Después, una vez que tengan el auto en marcha, va a tardar un montón en limpiar el escape, porque imagínense que todo ese aceite que venía consumiendo la válvula PCB está entre todo el motor y entre todo el caño de escape. O sea que ustedes van a ver que el auto sigue humeando, sigue humeando, sigue humeando. ¿Y qué pasa? Van a pensar que el problema no se fue, pero bueno, le tienen que hacer un par de kilómetros para que queme todo eso que tiene en el escape, en el caño de escape, ¿sí? Porque ustedes van a cambiar la válvula PCB, pero les va a quedar el escape inundado y el motor inundado del aceite anterior, ¿sí? Entonces ustedes lo que van a hacer, después de hacer eso, le van a hacer un par de kilómetros al auto para que queme todo el aceite que quedó dentro del caño de escape. Después van a ver que no va a humear más y bueno, nada, el ruido ese se le va a ir, obviamente, el silbido que hace la válvula PCB cuando se rompe. Así que nada, bueno, para probar que no te pierda aire cuando ustedes ponen la tapa, la tapita arriba de la válvula PCB y terminan de armar todo, para ver que no tenga pérdidas, o sea, entradas de aire, ustedes lo que van a hacer, van a poner en marcha el motor, van a agarrar una esponja, la van a mojar un poco con agua, le van a poner un poco de detergente y esa espumita la van a pasar todo alrededor de la tapita de la válvula. Y no tiene que desaparecer la espuma ni hacer nada raro, ¿sí? Eso significa que está sellando correctamente. Así que nada, bueno, sin más que esto vamos al video y les voy a mostrar todo más o menos bastante explicado. Voy a repetir varias veces el video por si no entendieron. Y bueno, nada, hay que hacerle una buena limpieza. Yo lo hice sin limpiarlo para mostrarles a ustedes cómo se arma. Después lo desarmé y limpié todo bien como corresponde. Es lo primero y principal, limpiar muy bien las partes para su armado. Bueno, espero que les sirva y bueno, nada, yo desde mi punto de vista quiero compartir este trabajo. ¿Por qué? Porque no encontré ningún video en ningún lado ni información de cómo se sacaba esa tapa. Yo llegué a creer, porque estaba tan agarrada, llegué a creer que era toda una sola pieza, pero no. Acá les muestro el video que no es así. Así que si tenés un Audi Sportback 2005 2.0 FSI o algún Passat, algo que tenga un motor FSI 2.0,
o este tipo de tapa de válvula, ya sabes cómo desarmar la PCB y cómo armarla también. El repuesto lo compré en ML, ¿sí? Una plataforma de compra en internet. No voy a dar el nombre por cuestiones que, bueno, ya sabemos que puede pasar algo si llego a dar nombre, la verdad que bueno, nada, espero que sepan entenderlo. Bueno, seguimos con el video. Otra cosa, no olvides suscribirte y darle me gusta. Muchas gracias. Bueno chicos, acá estamos con la tapa de válvula del Audi A3 2.0 FSI Sportback, bien, año 2005, y acá les estoy haciendo un paneo general de lo que es la tapa de válvula, bien. Como verán, acá tenemos la tapa de válvula. Y nosotros lo que tenemos que hacer es cambiar la válvula PCB por el problema que yo les había mencionado que el auto tenía. Que tenía mucho vacío, generaba mucho humo, ¿sí? Tenía mucho vacío, se chupaba la tapa, bien, la tapa del aceite. Cuando nosotros la dejábamos suelta, nosotros agarrábamos y la tapa la dejábamos acá apoyada, y cuando tirábamos para atrás hacía mucha presión negativa, digamos, chupaba. Bueno, acá lo que estoy mostrando es lo siguiente, porque he estado mirando y no hay en ningún lado que te diga cómo sacar la PCB con el sistema de esta tapa, ¿sí? Este sistema. ¿Cuál es el sistema? Ahora lo voy a mostrar. La mayoría viene con unas trabitas acá al costado. Viene con unas trabitas acá al costado la mayoría, ¿sí? O viene con unos tornillos amurada acá al costado. También en parte donde está la tapa de válvula de aluminio viene solamente la PCB completa para cambiar. Pero también te viene con las trabitas acá que vos levantas para arriba y sale. Pero ¿qué pasa? Nosotros en algún momento nos va a tocar un Audi Sportback FSI 2.0 año 2005 y nos vamos a encontrar con que en toda la circunferencia de la tapa esta no tenemos nada, ¿sí? No tenemos nada. Y nosotros vamos a decir, porque nosotros nos vamos a ponerle a hacer fuerza a esta tapa y no la vamos a poder sacar. Fuerza para un lado, para el otro, para un lado, para el otro, y no la vamos a poder sacar. Y nosotros nos vamos a preguntar, ¿cómo es este sistema? ¿La tapa viene fundida en el mismo plástico? ¿Es toda una sola pieza o esta tapa se saca? Porque yo no veo las trabitas, no veo nada. Bueno, yo ahora les voy a mostrar cómo hice yo para sacarlo, cómo es el método. Bueno, esta tapa en realidad sí se saca. En el FSI 2.0 Sportback año 2005 sí se saca. Agarré un sacafiltro convencional, ¿sí? Bueno, apoyé acá el sacafiltro en la circunferencia. Voy a ver si me puedo poner la cámara bien, así les puedo mostrar y lo puedo filmar. Nosotros teníamos un problema con la válvula PCB, ¿bien? ¿Qué era el problema que teníamos? Que el auto empezaba a humear blanco, el auto estaba medio inestable. ¿Qué pasaba? Vos sacabas la tapa de aceite, el tapón de aceite, lo apoyabas o lo querías sacar, retirarlo, pero teníamos una presión negativa, un vacío, mucho vacío generaba este motor. Entonces teníamos una presión negativa tan grande que cuando queríamos sacarlo nos ofrecía mucha depresión acá dentro del motor, ¿sí? Entonces se chupaba, hablando para que todos entendamos, se chupaba el tapón de aceite, ¿sí? Lo mantenía, vos lo sacabas y te hacía fuerza para adentro, digamos, para que se entienda bien, ¿sí? Después, bueno, nada, para sacar la tapa de la válvula PCB, en estos modelos yo estuve mirando y no hay mucha información de cómo sacar la válvula PCB, ¿bien? ¿Qué pasa? Nosotros, si vemos acá, no tenemos trabas como en otros tipos de motores TFSI y demás. En otros motores traen unos cuadrantes acá que nosotros los abrimos y levantamos la tapa para arriba. Esta tapa, como ustedes verán, pareciera que viene integrada, ¿sí? Parece que viene integrada a la misma tapa de válvula, ¿sí? Que viene todo una sola pieza, ¿bien? Que no se saca. Pero yo empecé a investigar y no tuve esa información, así que me arriesgué a querer sacarla. ¿Qué hice? Lo que hice fue lo siguiente. Me conseguí un sacafiltros convencional, universal. Lo apoyé acá, a ver si se puede ver bien. Vamos a ver que quiero filmarlo lo mejor posible. Yo lo que hice, bueno, lo abrimos un poquitito. Vamos a ir regulándolo.
hasta que nos dé para ponerlo acá. A ver, ahí está. Bueno, una vez que lo tenemos apoyado acá, lo primero que vamos a hacer, bueno, se me cayó. A ver, una vez que lo tengamos acá, lo primero que vamos a hacer, vamos a ver que nos quede justo solamente en la tapa, en la supuesta tapa, porque todavía no sabemos, no sabíamos, porque yo ya lo sé ahora, después de haberlo desarmado, ya sé que es así el sistema. Ya para ustedes la próxima, no le hagan palanca con un destornillador ni con nada. Bueno, ahí no sé si se alcanza a ver, pero ahí ajustamos. Vamos ajustando. A ver. Bueno, ahí no sé si se alcanza a ver, porque no tenemos muy buena luz, pero que solamente el suncho apoye en la tapa, en esta supuesta tapa. Yo ya sé que es una tapa porque yo ya lo desarmé. Ahí tiene el número de pieza por si quieren saber. Bueno, vamos a acomodar esto porque es muy ancho y no queremos que nos esté tocando esta pieza de aluminio. Esta pieza de aluminio que nos esté tocando acá abajo. Nosotros queremos que solamente nos toque en la tapa, en lo que es la tapa, así que la vamos a levantar un poquitito más. Ahí, ¿se logra ver dónde apoya? ¿Ven? Está apoyando solamente en la tapa. Bueno, una vez que lo tengamos ahí, nosotros lo que vamos a hacer, vamos a ajustar. Vamos a ajustar. Ajustemos y ahí empezamos a girar para un lado y para el otro. A ver que se me salió. Voy a ver si lo puedo hacer de lejos porque quiero tratar de que se vea, pero bueno. Algunas pueden estar medio agarradas, pero ¿ven? ¿Ven cómo gira la tapa? Bueno, no se les alcanza a mostrar bien, pero no tengo una mesa de trabajo media linda que digamos. Estoy arriba de algo que no es mesa de trabajo, pero tranquilamente se puede mostrar igual. Bueno, vamos a empezar a girar con el suncho. Pero como les dije anteriormente, hay que tratar de que apoye solamente donde nosotros queremos. Bueno, girar, gira. Ya sabemos que estamos despegándola. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a seguir girando hasta que la saquemos. ¿Ven cómo apoya? Solamente yo la apoyé ahí. ¿Ven? Bueno, espero que se logre ver bien. Que el suncho solamente está apoyando en la tapa y esto, el soporte de aluminio, está apoyando en la tapa. Bueno, aclarado todo esto, acá tenemos la válvula, el diafragma de la válvula PCV. Como verán, está todo roto, así que procedemos a sacarlo. Vamos a darlo vuelta y ahí se ven todas las rajaduras por todas partes. Esto es lo que provocaba que tengamos mucho vacío dentro del motor, una presión negativa excesiva y que nos empiece a humear blanco. Típico problema de todos estos motores. Solamente que quería mostrar que en este tipo de tapa de válvulas no nos muestra cómo va. Pero ven cómo va. No va una tapa pegada. Sí se saca. Así que despreocúpense. Como verán, está todo rajado. Esto va así. Puesto. Y bueno, ¿cómo saqué yo la tapa esta? Bueno, con un sacafiltros universal apoyé todo el suncho en lo que es la supuesta tapa, giré hasta que salió. Bien, así. Esto después para ponerlo como ponen el diafragma nuevo a presión y ya quedaría. Espero que les sirva, ya que yo no encontré mucha data de cómo sacar la tapa
de la PCB de este tipo de tapa de válvulas. Y la verdad que me puse a investigar y pude sacarla de esa manera y descubrí que no está unida. Yo literal pensé que era como otros Volkswagen, que algunos vienen la tapa toda en una sola pieza, digamos. Así que nada. Bueno chicos, acá tenemos el diafragma de la PCB. Bien, acá tenemos la tapa de válvula. Cabe aclarar que no hace falta sacar la tapa de válvula. Yo la saqué porque tenía que hacer otras cosas más. Así que nada, acá tenemos la tapa. Este es el diafragma viejo, que ya está roto. No tiene nada de numeración, solamente dice FBMQ 12, o sea 12, y una A por acá al costadito. Ahí, bueno, es de 58 milímetros. Bien, bueno, yo ya lo compré, ya lo encargué. Acá lo tengo, de 58 milímetros. Para el que quiere saber el código 2207, ahí tiene la marca, todo. Para las aplicaciones Volkswagen Passat, tenés Touareg de 1.8, Audi A3, A4, TT, Q7 y demás. Bien, industria brasilera. Bueno, acá lo vamos a sacar. Este sí tiene la numeración, como verán, y vamos a corroborar. Como verán, son un poquitito distintos, pero van a andar. Mientras asente bien acá al costado, el aro este que tiene que sellar, va a andar bien. Bueno, porque si nos ponemos a medir así, obviamente vamos a tener variaciones, pero bueno, lo importante es que nos entre el resorte, porque este vino sin el resorte. El resorte entra bien acá y acá también entra bien. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es lo siguiente. Yo les voy a mostrar cómo va. El resorte va puesto aquí. Ahora vamos a poner esta parte hacia abajo, que entre bien en el resorte. O sea, esto lo vamos a poner así, que el resorte quede ahí adentro. Vamos a meter así y vamos a introducir el labio de nuestro diafragma dentro de la cavidad. Bueno, así que nada, bueno, ahí quedó. Ustedes van a ver aquí que toda la vuelta asentó correctamente, y van a marcar un poco con el dedo para ver si el resorte está ok. Bien, y ahora lo que van a hacer, van a poner la tapa. La tapa esta va a presión, como yo mencioné. Igual alguien acá le anduvo haciendo fuerza con un destornillador y bueno, yo traté de acomodarlo un poco para que asente y no quede perdiendo. Lo mismo que acá, así que nada, tengan cuidado, porque esto, acá, perdón, porque esto después pierde vacío y cagamos. Bueno, esto va a ir así. Vamos a ponerlo así como lo tenemos. Vamos a presionar hacia abajo y tiene que entrar, ¿sí? Yo ahora lo que estoy haciendo, ustedes vieron que tiene mugre el resorte y demás, ¿sí? El resorte que va aquí adentro. Yo lo que estoy haciendo, estoy tratando de mostrarles cómo va. Yo ahora lo voy a sacar y lo voy a limpiar bien, ¿sí? Una vez que tenemos esto puesto, entonces lo que van a hacer es lo siguiente. Van a hacer lo siguiente, van a tapar acá y van a soplar. Y no tiene que pasar ningún tipo de aire, ¿sí? Si pasa porque no está sentando bien. Ahora, si ustedes lo tienen así, obviamente, ustedes soplan por acá y aspiran y va a largar, ¿sí? Va a entrar aire y va a salir. Bueno chicos, una vez pasadas las medidas, lo que vamos a hacer, vamos a poner este resorte. Cabe aclarar que yo les estoy mostrando cómo va. Esto todavía no está limpio. Lo voy a limpiar después. Pero ahora, para mostrarles a ustedes cómo es el armado, esto va así. Este resorte va introducido aquí. Aquí tiene un labio, que es donde este labio que está acá tiene que asentar, ¿sí? Bueno, al lado del resorte lo vamos a poner ahí. El resorte puede ir así o puede ir así. Bueno, vamos a ponerlo acá, en la parte sobresaliente del diafragma. Bien, y vamos a introducir ahí. ¿Ven? Ahí está. Esto va así. Una vez que lo tenemos ahí, vamos a ir metiendo el labio en la guía. Vamos a ir corriendo el dedo y metiéndolo. Estoy con una sola mano, por eso se me va a macar un poco, pero bueno, no hay nada que no se pueda, ¿no? Bueno, ahí está. Ya lo tenemos colocado. Y ahora lo que van a hacer, van a colocar esta tapa. Esta tapa, ¿cómo va? A presión. Ustedes la apoyan acá y apretan para abajo y tiene que sellar.
Ahora, otra cosa que tengan, traten de no palanquearlo con un destornillador, porque este lo han palanqueado con un destornillador, quien lo quiso tocar y bueno, dañó esa parte. Esta parte apoya en el diafragma y hay que tener cuidado porque si apoya mal después va a tener una entrada de aire, ¿sí? Y eso no queremos que pase. Yo más o menos lo voy a acomodar un poco para tratar de que no tenga pérdida de vacío ni nada de eso, ¿sí? Y acá ven cómo le han hecho, así que nada, bueno, esto va así, lo ponemos y presionamos y ya quedaría armada la PCB y ya estaría listo para poner nuestra tapa, ¿sí? O sea, no es necesario sacarla, reitero, yo la saqué por cuestiones de que le estoy sacando unas pérdidas, ¿sí? Y bueno, y acá tenemos el diafragma y así es como se rompe, ¿sí? Y bueno, para el que quiera ver, aquí le tenemos desarmado. Con un 2.0 FSI, año 2006, es a correa de distribución, no es cadenero. Acá no tiene nada. Acá sí genera vacío. No genera tanto vacío como para decir que haya quedado algo mal. Después lo que es la válvula PCB, bueno, yo se la cambié, la llevo acá y probé que no perdiera por ninguna parte.